Leo mwezi 20 yaho mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa kheri wa imani wa jamalifu. Mnyezi Mngu naridjaaliye rende rahedji, rifanye umra, rasiro wa rizaya reze fami, ya Rabbal Alamin. Haina yahenda Mngu nadjaaliye yende tsena. Ba ngapvo wahenda, sha kwadjaka udjuwa ze ndrongoo, watsuenda wadungu msadjadja na fidjo wazungulia, sha kwadjadjuwa ze ndrongoo ye namna hazo. Mngu nadjaaliye waridi wende wazifanye namna hazo. Hauka ngapvo wahenda hedji sa watsodunga le fidjo no msadjadja kwatsudjuwa ze tartibu neze haiba zahazo. Mngu nadjaaliye waridi wende tsena wazifanye ndro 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 ya Rabbal Alamin. Wadungane na wandru ikao ngwadjoshinda wawaeleze ze ndrongoo, wawaeleze ze nafasi. Sha tsi ndo ka mndru atsoenda lala leteli basi enda tufu, ahuyo sa rezisa mndru enda lala. La! Wandru wadjo ueleza uka pvanu ndjau, inu djau. Mnyezi Mngu nadjaaliye rende zindji na zindji. O watsuhenda wende, o wahenda warudi wende. Haina ulo na mdzadze wahe, au mbaba wahe yahafa, yatriye niya, uka ngodjo henda wafanye yahaho, urudi uwafanyiliye, hauka ila muhimu, ila yo usove mdzadze mndru na mbaba mndru ho kabrini, sha kuna udjuwa wende wafanye ya mdzadze waho na mbaba waho, eka kudjafanya wewe. Mtrume hamba, utsofanye yahaho, wende wafanyiliye mndru. Eka wono ka raha kudjafanya, raha kutsuhenda, ngodjo djuwa urume mndru, yende yafanyile mdzadze wahaho, au yafanyile mbaba waho. Yo ukiri, hata ngodjo ona mndru yenda umra deux fois, halafu ngurudi yende mndru umra troisième fois, sha ila katsuenda djifanyiliya yo umra ila, ngutriyo niya ka ngodjo fanyile mdzadze wahe, au mbaba wahe, au ngodjo fanyiliye mbaba wahe, ngodjo fanyiliye koko wahe, haizo yo ukiri, umra tsena, naam, ngodjo fanya umra yahaho, urudi udjo fanyile mndru wadji. Hedji ndekeli, ngodjo ende ufanye yaho, eka ufanye yaho, ngodjo fanyile mndru wadji. Reka hafu, reka ngena mo, katsushinda henda. Eka nge mndru mdru hazi katsishinda henda, amwade katsishinda lawa, katsoshinda renga mviyo, ngodjo djuwa wende wamuhedjize. Au urume mndru yende yamfanyiliye. Yo ukiri ngodjo djuwa urume mndru, Mtrume haono mndru wambwa Shubrama, haono mndru yakofanya hedji, hamuzisa, hamwambiya uka ngofanyo hedji, hamba Allahumma labbaik Allahumma Shubrama. Hamba pvanu tsika udja nifanyiliye mndru ahirwao Shubrama, tsika udja nimfanyiliye hedji. Mtrume hamuzisa, e uhedji wewe, wola mndru hamba ashe randja hedji, Mtrume hamba hujja an nafsika. Kena ukiri uhedjize mndru rawe dja trende wahedji. Fanya e yahaho randzi. Uhedje yahaho, après utsodjuwa wende wahedjize mwanadamu. Watukufu wa kheri, ze minuti zisanga zendao. No usiku wa leo unu usiku spécial, unu usiku makhsus, rutsodjo ka udjuwa releza darasa indji, ili ridjo utowa ye Fatiha makhsusu yaho wandru ikao ngarandzao riwatole e Fatiha iyo. Hautsaha niwaswiliye point yahe Fatiha, watukufu wa kheri, wa iman, wa jamalifu, haina ulo yapvo, yasa ulo tayari, yaelewa usiku wa leo unu, utukufu wa usiku wa leo unu, ukaya pvo usiku wa leo, inu nde ushindzi, inu nde nusra ye dini ya Mnyezi Mungu ili yeneye harimwa e dunia. Unu nde usiku ye dini ya Mnyezi Mungu idjo uzagaza, unu nde usiku mtukufu, wa baraka, wa neema, Mtrume yakaubuwa ye Maka ndo usiku wa leo unu. Watukufu wa kheri, wa imani, wa jamalifu. Ili ntsidjo henda hule, wala ntsidjo enda hule, wala ntsidjo radjisa, tsende hule. Ngaridjo undjiya harimwa ila Fatiha randzi. Eka pvwabaki mna minuti, ngerambe zindrwadji. Eka kapvatsi hata mna minuti yabaki, yawe darasa isa mpaka maudu. Ngamrépéter shindro. Ngaridjo undjiya dans quelques instants harimwa e Fatiha ya hadja yaho wananyasi. Ritowe. Mbosheleze amina. Mkene roho ndjema. Ndemana pvoko mi umwandzani ha Mnyezi Mungu. Ndeze roho ndjema zahanyu. Nehini sa wombeleya omwananyaho dua. Ye malaika wo hamba nawe pvaho Mungu nahunikezo. Utsudjoka namna roho ya ukaya pvo mi tsi ndekina harimwa e Fatiha na ni déconnecté ne ndzangu. Yapvo we hambwa kutsina iman. We hambwa, we tsi Muislamu wa iman. Mtrume hamba, لا يحب أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Mtru katsoka na iman, mpaka wandzize mwananyaho izo udjandzizao. Ye masahaba, mdru kana mba hindru, ngufo na ndzaya, hanike mwananya Islamu yale, no yafe na ndzaya. Inde namna ho Uislamu. Ye Kur'ani yamba, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Mdru Ye masahaba wo urésister, wa préférer wafe na tabu na ndzaya, no wanike mrwadji. Yo nde namna ya Usilamu. Hayizo, neka hombeleya mwananyaho dua, ye malaika pvawo ndo hamba, nawe pvaho. Hayizo, yapvo mdru atsamboka, apvo mwenzangu ba mi tsi nde kina harumwa wandru watole Fatiha, ashe, eka ngawe pvanu ngwambwe amina, pvahe malaika utsamba, nawe pvaho. Za barindi, hauka we mdru wa kheri ngombeleyo wandru dua fulani. Ngowaombeleyo pvahe mwe malaika udo hamba, wa anta, nawe pvaho Mngu na unike. Ye roho ndjema iyo uombeleya wananyaho wawo. Usikiti hau ze mbi za wahundra. Usikiti hau ze tabu walo nizo. Badi we na roho ndjema. Na pvo ngawe na tabu pvaho tsaungo tsamba amina Mngu awanike. Izo malaika pvawo udo hamba, Mngu na hunike pvaho. Walaka bimithli. Mtrume nde hamba, Mnyezi Mngu hadjaaliya daika spécial, wahantsiwa, eka hombeleya mwananyaho dua, ye malaika pvawo wado hamba, walaka bimithli. Nawe pvaho Mngu na hunike. Walaka bimithli. Nawe pvaho Mngu na hunike. Izo, ngaridjoka undjo harumwa ye Fatiha yahawo apvasa yinu, esheleye zila minuiti, ili rindjiye harumwa ye Fatiha yahawo apvasa. Eka riwahi ihisa, wabaki minuiti, ngaridjo ndjeza mbapvi. Eka kedja wahi ze minuiti zirengwa harumwa ye Fatiha, yapvo ye darasa isa, yapvo mpaka maudu. Ne Fatiha yinu, ibidi kaye deux fois basi ihise. Rifanye ndzima, wendji warambiya izo wahundra. Alhamdulillah, zindji. Wala watsuhundra raha, riwambiya wa renforcer swadaka hawo ye Fatiha ya pvili. Sha, ngamdjo unisamihi tsena. Za barindi. Ibidi ihise deux, sha Mnyezi Mngu yeka handza ndrongo hama ndizo. Yapvo iridi tsena ino obligé, ike ya raru ya mwiso tsena. Wakati yapvo hambwa tabati hondro yada. Ndela dungo hambwa endraru, mbapvi ndini, nkadwa raru mndru arangu. Yapvo wakati yo, ikao kudja hundra zila. Idja inu apvasa ngodjo hundra. Hudja hwamba bo fundja hundra pia. E ya raru, apvo ngedjo idéclencher pia. Hauka ye puissance ya Mngu kaitsina mba ndrongo idjo uziya. Hayizo, Mnyezi Mngu yeka handza ndrongo za mbili, nne, ye handza ndrongo za witr. Mtrume salama nde hamba, "Inna Allaha witr, yuhibbul witr." Mnyezi Mngu ye witr. Yaani witr, un, trois, cinq, daida ngona teka ngariswaliyo witr, mdru kadjo swali mbili. Wala kuda swali witr. Mnyezi Mngu ye handza mba indru yambwa witr. Inna Allaha yuhibbul witr. Yapvo madama ngariomba ule dzina la Mngu kuu, yapvo ntsina urusubuti nifanye deux fois. Eka pvala tsikatsi ziye ndzima ila c'est bon, tsidjo karadhi, nituliye, ze roho ukapvo wandru ze ndrongo za usazikiri. Sha rangu rindjiya ya pvili leo, ntsina usubuti ndziye ya pvili. Hauka pvo ngamombo Mngu, tsi bahi le dzina lahahe bole, kuu, tsi basi, hodja nifanye deux, na Mtrume hamba, "Inna Allaha witrun yuhibbul witra." Mnyezi Mngu ye witr, ye handza witr. Hayizo ye witr, un, au traru, ye handza pvwake impair. Za barindi nyako handza iyo, imana pvatsu rasho, rendza yamba handza impair, ili yonese uka yende mdzima. Allahu Akbar. Katsina wa pvili tsena. Iyo nde mana pvwako Mngu ye handza witr. Witr dje, witr tsi mpaka nde swala wiyo basi, hayina ndrongo yandza zike witr. Hayina ndrongo ufanyao, yandza zike witr, witr. C'est pas swala tu, chaque chose, yandza zike witr. Ili yaonese uka yende mtukufu. Dje, uka yende utsina wa pvili tsena. Hauka hayina ndrongo mbili mbili. Ye ilo ndzima ndaya yeshe, Mngu. Ye nde mana pvwaka yandza zike witr. Hayizo apvo ntsina usubuti Fatiha, ngaridjo ndjiya pvasa, rifanye mbili, nga lazima rifanye ya raru. Ili rifanye witr. Sababu ndri Mnyezi Mngu handza witr. Yaani, mwanamme, mwanamshe. Ngasi qualité mbili, zaujaini, heni mbendo mbili mbili. Na mwangalie ujuzi wa Mngu, ili yathibitishe, yahonese confirmation ka yeye, yende mdzima utsina wa pvili. Hayina mba indru atso iumba mbili mbili. Mnyezi Mngu hamba harumwa Kur'ani, "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn." Hayina ndrongo riumbu deux, deux. Mnyezi Mngu hamba, "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn." Hayina mba indru atso umba mbili mbili. Wanadamu, wanaume, wanawashe. Bo fundja harumwa Fatiha, harumwa Fatiha basi. Wanaume na wanawashe, mbili mbili. Zinyama, mbe nshe, mbe dume. Mbuzi, mbuzi dume na mbuzi nshe. Mabaribari, mme na mshe. Hayina, hata miri, ndekeli. Hata miri, ze arbre. Ngapvo mri mwanamshe na mri mwanamme. Ngapvo, naam, ndekeli. Ngapvo miri mwanamme yake zaya. Ehaza hayo, yo upve hawo upepvo, ye miri mwanamshe, hareseve, ili yadjo ufanye marunda. Ngodjo parisa miri mirunda yeke zaya. Zabati ula mwanamme. Mri, pvala miri ngapvo mwanamme na mwanamshe. Ye wahona nadje, Mtrume nde hamba. Haeleza, hamba na ila yo pveho pepvo hayo. Sha, ngapvo wandru wakufanya wa Madina, wende warenge mba hindru. Yaho mri ula wadja watsanganya no mri unu, ile marunda yadje medji ne ntrende. Sha inu yotso za normal indji. Ze bari ndrini, hauka yo upvesheana ze mouvement zayo. Subhanallah. Ngodjo parisa mfuri yapva, kautsu uzaya. Mfuri yapva ula uka uzaya, uka ula mfuri yapva mwanamme. Ula nga upvehao ze mouvement, harimwa mfuri yapva mwanamshe, uzaya. Hayi, mpapwayi unu kauzuza, uka ula mpapwayi mwanamme. Subhanallah. Allahu Akbar. Hayi namba indru Mungu ayumbu dwe dwe. Hata upepvo, upepvo. Yes, upepvo ula nguo qualité mbili upepvo. Hata électricité ngizo mbili. Électricité, oui. Hata yendi ngapvo ye phase, ngapvo ye plus. Hata électricité ngizo mbili. Pvotsoka fil ya djadja, una fil ya djadja. Fil ndzima électricité kayina ukiri yende. Allahu Akbar. Fil ndzima kayina ukiri électricité yende. Lazima zikaye différence. Hata omwenje uwo, ye fil pvotsoka phase ya plus na minus, ya moins na plus. Lazima zike mbili. Subhanallah. Hayina mbendru lazima Mungu aziumbu mbili mbili. Hayina mbendru lo duniani hunu. Hayiumbu mbili mbili. Ze piya mbili mbili, haziumbu mbili mbili. Hata madji, madji haumbu mbili. Ngapvo yalo na shingo, na yatsona shingo. Haziumbu mbili madji. Ye madji, pvwa yalo na shingo mnyo, pvwa katsina mnyo. Hayina mba hindru Mungu atsoyiumba mbili mbili. Pourquoi? Ili yawonese ukaya nde mdzima waye she utsina wa pvili. Takbir! Allahu Akbar. خلق كل شيء زوجين. Haumbu hayina mba hindru ike mbili mbili, ili yonese ukaya nde waye she utsina wa pvili, utsufanana mndru, utsina mba exemple, هو الله الواحد. هو الله الواحد. Ye nde Mungu mdzima waye she, utsufanana mba hindru, utsina mfano wahahe. Allahu Akbar. Yo nde mana Mtrume hamba ukana, إن الله وتر. Mnyezi Mungu ye handza witr, yaani ntrongo ya impair. Ah, subhanallah. Yo nde mana pvoka ngaridjo towa Fatiha pvasa ngarandisao bismillah. Sha tsikandza ni confirme ka apvo Fatiha ntsina usubuti nifanye deux, rangu ngaromba ule dzina kuu la Mungu, ngaridjo hifanya trois fois, ye troisième fois nda ipvi, ngayidjo ukaya ye masihu yahe Lailatul Qadri, ridjo ka uombe dua sontsi piya, ngaridjo utrende riwatoleye Fatiha ya haja yahawo, ngerandise ze dua zahatru sontsi piya, nde masihu yahe Lailatul Qadri. Ye masihu yahe Lailatul Qadri, nde mwezi 26 ya Ramadhan. Ye masihu yawo, ushelewa ye 27, yapvo yo usiku iyo, ye darasa kapvwana uka darasa pvo mtsana, kapvwana uka darasa pvo mtsana usiku uwo, ngaridjo ulala risiuhe ndrondrondro pvo mtsana, ili ridje rifanye dua, usiku uwo ngaridjo ufanya darasa, yahwelezo utukufu wahe masihu yawo, ne ziko udjiri masihu yawo, kapvatsi darasa idje darasa, ngaridjo eleza apvazi ntsu zinu, sha usiku uwo ngaridjo riombe Mungu, yarinike bahati yahe Lailatul Qadri, retimizi ze dua, haida mdru adjuhe yapvo yaswali ze rakaa, yadjoka uswali rakaa ya masihu, yadjoka usoma Qur'ani, haina ndrongo udjo uzifanye masihu yawo ngodjo zidjua o wakati uwo, ngaridjo dja riombe dua, ho handza hahe Rabbal Alamina, ye masihu yahe Lailatul Qadri, hayizo yawe Fatiha yahe le dzina kuu la Mungu, ye troisième fois, ikao apvo ngaridjo ratimizi, apvo katoka rina wombelea tsena, sha apvo ngaridjo rawatimizize ili rifanye impair, ngedjo ke masihu Lailatul Qadri, sha apvo sontsi piya ngaridjo ka uombe dua usiku uwo sontsi piya, sha avant redjandisa ye dua yahatru sontsi piya, ngaridjo utrende riwatoleye Fatiha yahawo, yahe le dzina kuu la Mungu, après, ngerandise ze dua zahatru sontsi piya, ye masihu yawo sontsi piya, rowa swadaka, rowa tsowa swadaka, rowa paro towa, rowa tsu paro towa, iyo ngedjo ka yahatru sontsi piya, ye masihu Lailatul Qadri, Mungu arinike bahati, no utukufu waho usiku uwo ne masihu yawo, ho handza hahe Rabbal Alamin. إن الله على كل شيء قدير. Engedjo ka ndine masihu yawo, leo mwezi 20. Yapvo pvatsina ka mdru aterendedje, mdru atsi wa yo mwezi, leo mwezi 20. Yapvo maudu, ili ridjo undja rimwe Fatiha, ili mwelewe ndro usiku itsoka lini, masihu yawo ritsoka rimwa ze dua, yo nde karisa riswali la ensha, riswali taraweha, ngaridjo handisa. Ngedjo handisa 23 heures. Saa ngapi? 22 heures et demie, ngaridjo handisa. 22 heures et demie à 23 heures, ndapvo ridjo handisa ye dua iyo riombe sontsi piya, redjuha pvo, haina mdru afanye ze ibada zahahe ne zidjo ka udunga pvo. Yo ngedjo ka ndini, yapvo iyo leo 20, leo mercredi 20, maudu jeudi 21, ye Ye vendredi 22, ye samedi 23, ye dimanche 24, ye lundi 25, ye mardi 26. Apvo iyo ngedjo ka nde mardi idjao, pvo masihu, yao nde masihu idjo ka harimwa Lailatul Qadri, be isho Lailatul Qadri ye urenga ze ntsihu imperi, sha o masihu ya uswafi ngaona hadisi zindji zatriya nvu, be isho Lailatul Qadri kapvatsu djuwa swafi swafi, sha ngayo ye 20e jour. Leo mengoni mwa masihu ya Lailatul Qadri leo, ye masihu ya leo parmi yahe masihu ya Lailatul Qadr. Ngandzo ye masihu ya leo mrado hamba, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا من النار. Leo, ye masihu ya leo, inu parmi yahe masihu ya Lailatul Qadr, hauka leo mwezi 20, ye masihu ya leo, yao nde ya 21, yapvo ngawo harimwa ye Lailatul Qadr, mri atsidiwaze, yaombe ze dua, ye masihu ya leo yanu, maudu, masihu kayitsi, baada yapvo ngedjo hudja nde vendredi ushelewa ye samedi, yo masihu tsena yahe Lailatul Qadr, baada yapvo ngedjo hudja dayibi, nde, yaani ngedjo hudja maudu jeudi ushele vendredi, naam, ngedjo hudja tsena ye dimanche ushelewa antsi djindrini, muhimu apvo sa eka ndjadiwaza msamwelewa, iyo ngedjo ka nde mardi, eka ndjawaza nayi, apvo nde mardi pvo masihu, yao nde masihu ridjo hudja rikentsi, eka risa riswali la ensha, riombe ze dua, ye masihu ya Lailatul Qadr yao, Mngu adjaaliye rihundre Lailatul Qadr, ho handza he Rabbal Alamina, Mngu adjaaliye ko mwaha unu, undo mwaha randzishiwa, ridje rihundre Lailatul Qadr, mndru ze ndrongoo za mndru zike ndjema, za duniani na akhira, Mngu adjaaliye ka inu nde bahati Mngu akaurinika, ye masihu ya Lailatul Qadr ya ho mwaha unu, yadjaaliye ka ridje riyahundre, rihundre Lailatul Qadr, ireheleye ho malahoni hatru, hayizo yapvo ngedjo ka nde mardi, hauka leo mwezi 20, maudu jeudi, tsimwambiyani 21, ye vendredi 22, ye samedi 23, ye dimanche 24, ye lundi 25, ye mardi 26. Apvo ndeke liyo, nde mardi, pvo masihu kuwa mardi, ushiya ye mercredi, inshallah taala. Watukufu, risa rimwelezani ze habari, Mwenyezi Mungu adjaaliye rikana mordje riombe dua ya hatru sontsi piya ye masihu yao, sha, wanu wahe Fatiha hadja yaheze swadaka, wao ngaridjo watimiziza iyo usiku wo tsena, ili riwafanyile mper, ngariwafanyilo leo, dje tsena riwatimizize tsena usiku wo handza hahe Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike za baraka, yapvo hayina mndru nde udjuo, eka leo uhondra ye mardi, ze ndrongoo waka uzitsaha husa huzihundru, yapvo alhamdulillahi Rabbil Alamin, eka uhundru ye 50%, rakudja timize 50, ngodo udjo urenforcer tsena, usiku wo tsena uhundre, hauka usiku wo iyo kapvatsi hunu wala hula, hauka Lailatul Qadri, hayina za mwaha, hayina djoka udjiri piya ye masihu yao, izo ndo pvwalala le kondo hondo lahe ndjizi, ridje riombe Mungu yarikubaliye ze tumu zahatru, yarinike za kheri na maesha mema. Watukufu, o wakati usauhisa, bismillahir rahmanir rahim, ngaritowa ila Fatiha ya hadja, yaho wandru ikao ndo watowa ze swadaka, rawaleka wasa wazitowa zisa zirumilwa harimwa ze ndrongoo za kheri,